Аԥсны атәылахьчара аминистрра акоманда штаб шеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иацҵоуп аҽазыҟаҵарҭа ҭыԥ Ҵабал аҟны. Арҭ аусқәа рынагӡара иалагеит ҳазҭоу амза 18 рзы. Иахьа имҩаԥыргоит ахысрақәа. Урҭ рымҩаԥысшьа шцо гәеиҭарц Ҵабалҟа дхалеит Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа. Иазгәаҭатәуп арҭ аҽазыҟаҵарақәа ишрылахәу Гәдоуҭатәи афбатәи ахысратә арезервистцәа роуп. Иара убасгьы аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иалахәуп арратә ҵараиурҭа акурсантцәа, артиллеристцәа. Иахьа убасгьы аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараҿ иаараны иҟоуп арра ҳаиртә мчқәа, дара имҩаԥыргоит ахысрақәа. Иахьа ихыркәшахоит Ҵабал имҩаԥысуа аҽазыҟаҵарақәа. Дара арахь ихалахьан хымш-ԥшьымш раԥхьа, раԥхьа арахь иаарышьҭит аԥшыхәцәа, аҭыԥ зеиԥшраз гәарҭеит, иҟаз гәарҭеит, анаҩс ихалеит, абџьар рыман. Арҭ амшқәа зегь дара аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Ара иара убасгьы иҟоуп артиллеристцәа, иахьа иҟалоит арра ҳаиртә мчқәа, хықәкыс ирымоу убри ауп, абарҭ имҩаԥысуа аҽазыҟаҵарақәа зегьы арезерв ахь иҟоу аветеранцәеи, арра маҵзура зхызгахьеи, Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәеи реимадара, арманшәалара арӷәӷәара.